Ҫӗршыври чи вӑйлӑ физкультурниксем ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине ҫирӗплетрӗҫ. Кисловодск хулинче иртнӗ пӗрремӗш ГТО вӑййисен фестивальне 32 ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӑл шутра чӑвашсем те. Александр Ефремовпа Эмилия Концова уйрӑм тупӑшура медальсем ҫӗнсе илнӗ. Акӑ вӗсем нумаях пулмасть Ставрополь тӑрӑхӗнчи Кисловодскра иртнӗ фестивальтен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ хастарсем. Алексей Леонтьев, Лиана Чернова, Александр Ефремов, Эмилия Концова, Сергей Николаев, Светлана Элендеева тата регион операторӗ Дмитрий Васильев. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне чи ҫаврӑнӑҫуллӑ та вӑйлӑ спортсменсем кӑна лекме пултарнӑ. Икӗ куна яхӑн вӗсем спортӑн тӑватӑ тӗсӗпе хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартнӑ. Александр Ефремов алӑпа туртӑнас енӗпе чи лайӑххисен йышне лекнӗ. 34 хут туртӑнса хӑй категорийӗнче иккӗмӗш, пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Ӳркене ҫук. Эпӗ хам ирпе тӑрап. Садике атьсене ҫырас умӗн шкула пилӗк ҫулта тӑрап та пӗр ҫур сехет 40 минут спорт ҫине вырӑн хам валли тупап. Кисловодск хулинче ГТО игринче пултӑмӑр. Унта эпир лайӑх чӑваш команди пирӗн выступать турӗ. Эпӗ хам унта кайнӑшӑн питӗ вӑйлӑ савӑнап. Унта вообще вӑйлӑ, прям мана питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ. Полиатлон енӗпе спорт мастерӗн кандидачӗ Лиана Чернова Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ ушкӑнне лекнишӗн ҫав тери хӗпӗртерӗм тет. Кисловодскра иртнӗ ӑмӑртура 18-19 ҫултисен йышӗнче Лиана лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Ҫак соревнованинче эпир петӗмӗр, гибкость тӗрӗслерӗмӗр, вис ҫинче тӑрса хамӑра отжимани турӑмӑр, унтан 60 метр чупрӑмӑр. Тепӗр ҫул питӗ пысӑк ӑмӑртусем пулмалла ҫак ГТОпа, 90 ҫул. Ҫавӑнпа та манӑн унта пулса курас килет. Унта пулса курмашкӑн эпир хатӗрленме пуҫлатпӑр халех. Ҫак командӑпа ҫавӑнта кайса курсассӑн питӗ лайӑх пулать. Спортпа туслӑ ҫын ӗҫре те хастар, вӗренӳре те тӑрӑшуллӑ. Вӑл йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултарать, темле лару-тӑрура та ҫухалса каймасть. Ҫакна ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррисен фестивалӗ черетлӗ хут ҫирӗплетсе пачӗ. Сӑмах май, ҫитес ҫул вӑл Белгород хулинче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Сергей Копеев.